Arenadan bir bomba daha. Bakanlıklarda üstlenerek rüşvet karşılığı kredi çıkartan çeteyi Arena görüntüledi. Vurgun amacıyla bir kamu bankasından balık üretim çiftliği kredisi çıkartmak isteyen iş adamı rolündeki Arena muhabirinden kimler rüşvet istedi? 100 milyon lira var burada. Rüşvet çetesinde hangi üst düzey kamu görevlileri ve bakan akrabaları var? Bunlar hangi bakanların adlarını kullanıyorlar? Çetenin adını kullandığı bakan canlı yayında Uğur Dündar'ın sorularını cevaplandırıyor. Arena Perşembe akşamı olacak o kadardan hemen sonra. Olacak o kadar. Levent Kırca ve Oya Başar bu haftada herkesi kahkahadan kırıp geçirecek. Muhteşem tiplemeler, unutamayacağınız espriler. Nerede kaldınız be Allah'ın cezaları, çabuk olun be! Suna siz misiniz? Evet benim! Hayır baba, seni değil, beni almaya geldiler. Hadi ben kitap yazdım, sen ne yaptın ki oğlum? Lan başıma bak, başıma! Ne koydun lan kafana? Şapka taktım. Bizim de boyumuzu aştı bu şehir. Dünya tersine dönse vazgeçmem. Olacak o kadar Perşembe akşamı Kanal D ekranında. Sakın kaçırmayın. Olağanüstü bir dizi. Hiç bana sordun mu? Ünlü Tamam pop canım, yıldızı merak Kenan etme, telafi Doğulu'yla ederiz. kahkaha ve duygu dolu dakikalar. Ya çocuk öldü. Öldüyse öldü. Ne oldu lan? Abi şimdi yan bastık işte. Sen de baksana Okan kardeş. Birine benzemiyor mu? Şampuanım bitmiş. Sizde var mıydı acaba? Abi var. Getireyim mi? Hiç bana sordun mu? Bu akşam Kanal D ekranında. Kıyafetim nasıl? Mutlaka izleyin. Biliyorum artık geç. Herkül. İnanılmaz gücü ve tanrısal kudretiyle adalet savaşçısı Herkül. Görkemli sahneler ve müthiş özel efektlerle dolu enfes bir dizi. Herkül yarın akşam Kanal D ekranında. Mutlaka izleyin. Geceler. Seda Sayan ve dev oyuncu kadrosundan muhteşem bir dizi. Benim niyetim öldürtmek değil, yaptığı kalleşliği öğretmek. O işlerde yanlış yapan ölür. Haklısınız abi, müsaadenizle. Geceler yarın akşam Kanal D ekranında. Mutlaka izleyin. Almanya sınırını geçerken vurmuşlar Tarık'ı. Vurmuşlar. Ölmüş mü? Sylvester Stallone ve Kurt Russell'dan süper bir macera. Tango ve Cash. Yeraltı dünyasının acımasız patronları bu iki süper polisi yok edebileceklerini sandılar. Oysa onları yeterince tanımıyorlardı. Tango ve Cash yarın akşam Kanal D ekranında. Mutlaka izleyin. Türkiye tercihini yaptı. Gerçek kanalında yayınlanan Gerçek Televole, Taklit Spor Magazin programını yerle bir etti. Kanal D'de yayınlanan Televole, 14.80 izlenme oranıyla spor magazin programlarının birinciliğini sürdürürken, Show TV'de yayınlanan Taklidi sadece 9.30 izlenme oranıyla gerilerde kaldı. Kanal D'nin televolesi karşısında hiçbir varlık gösteremeyen Show TV'nin Taklit Spor programı 11 Kasım Pazartesi günü ilk 100 program arasında Kanal D'nin spor gündeminin de gerisinde kaldı. Türk halkı dürüst, özel yaşama ve insana saygılı televoleyi yine zirveye yerleştirdi. Türkiye'nin bir numaralı spor magazin programı Televole, Kanal D'de İlker Yasin yönetiminde, Haldun Domaç ve Göktuğ Sevinçli editörlüğünde hazırlanıyor. Televole'de Türkiye'nin en iyi, en dinamik, en başarılı kulüp muhabirleri görev yapıyor. Magazin ve mizah dünyasının usta isimleri de Televole'de. Bu güçlü kadro bundan böyle de sizlere layık olmak için en iyi spor magazin programını yapmaya devam edecek. Teşekkürler Türkiye.